Muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, rôk jih ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan Aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab, padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Bil haram, fa anna yustajabu lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakèk lé aneuk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajabu lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang nyang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Peureulèe, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita. Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngat kutueng doa, fassin batnika minal haram. Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bèk pajoh hareuem, Teungku. Bèk sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah, Tuhanku, lôn beuseulamat iman, ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beusalihah peurumoh lôn, keuneuk jak haji kali nyoe lôn, Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kujutrom ujong kaki ku langèt." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u Tanoh Suci, nyan buet kan? Ha, pusoh nyan ilèe bèk pajoh ata hareuem, Teungku. Ka? Oh, lé bah, ho ka ureueng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BBU mantong. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bèk pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda yang, bèk meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugöt, rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh pruet ubé raya meudoa teuk ata korupsi, duek lom rumoh-rumoh korupsi tanyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ha, meunan. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bèk meunan, Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit." Ha, meunan kan? Ha, beda, beda, Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh bak geuchik, hana teupeue pajoh, pi eungkôt panggang na, udeueng ubé-ubé raya, sie kaméng na kan, ulèe pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita bak geuchik, tantang meusie kaméng karab hana hawa tili, lôn peugah bak pak geuchik, eungkôt-eungkôt masin hawa, tanyoe eungkôt-eungkôt masin na. Ha, teupeue. Untung hana lôn peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teucroh, nyoe geucroh silop Swallow ka hana toe jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan, Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih. Doa tanyoe bak Allah Taala cit nyoe lôn peugah keu doa, dan tidak peugah halal bihalal. Nyoe dakwah malam nyoe hana mupeue judul, tacawo-cawo ju. Soe nyang mumang-mumang. Lagèe pajoh khanduri bak rumoh pak geuchik meunoe, ha, teupeue meucok pih, han keu meunan. Ka? Meunyoe meunan, Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugeura lé Allah. Doa geupeuseugeura Tuhan. Ya, nyoe jeunèh-jeunèh doa. Ata meunoe nyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watèe nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih, Teungku. Nyoe meunyoe taatô panyang. Iji watée-watée mustajabah doa lam Ramadhan, na watée-watée mustajabah doa ilôb mata uroe, watée mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watée-watée mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureuëng nyang mustajabah doa, doa ureuëng chik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureuëng chik keu aneuëk, doa gurée keu murit, nyan doa-doa ureuëng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn peugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureuëng geumeudoa teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan contoh meunoe. Bék karu ya. Hai, aneuk miet, ya, halo. Bék karu lé keuneuk peurunoe ma keusiat. Kah nyak éh ju beuteungeut lé. Neu mustajabah doa. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe teungku kan ka meuhi rot ujeuen rintik-rintik kan? Ka meuhi rintik-rintik. Na ureuëng nyoe hana tatusoe ureuëng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureuëng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe ideh. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan. Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, tengok pih hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan doa gobnyan. Boleh jadi na ureuëng malam nyoe saat nyoe neuk toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, ganyang-ganyang geujak jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak jak ganyang, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, i covid nyan pih lawét nyoe lhèe ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan tu'oh geutakhé? Treb tameudoa jinoe teungku, 40 thon barô geutueng doa. Boleh jadi. Teuh contoh, sidroe ureuëng di Sungai Paoh lahé aneuëk geuh agam. That treb ka geumeudoa-doa beuna aneuëk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuëk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuëk agam, plak lahé aneuëk agam, geucok aneuëk geugusuek bak ulée lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé ma, "Aneuëk eu, kah beumalem, aneuëk eu, beumalem keu aneuëk meutuwah." Ék malem laju? Han kan? Ban lahé pane malem laju. Meunyoe ban siap geumeudoa meusi mustajabah ju, "Ya Allah, beumalem keu," paih lahé uroe hamé, Jumat ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuëk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Teunyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuëk lôn beumalem." Rupanya han malem laju, pajan malem. Geucok aneuëk nyan umu 10 thon, geujak jok u blang blaih deh keudeh. U blang blaih deh geujok. 20 thon atawa 30 thon di blang blaih deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thon, umu 30, 30 thon iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di masjid, sanggob jeuet keu imum di masjid, ipeugét dayah lom inoe atawa na balée-balée iseumeubeuet ureuëng gampông ka malem. Padum thon barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa, 30 thon, umu 30 barô ma, aneuëk 30 thon. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa, meudoa ju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn beumalem, beumalem, beumalem." Talakée ju, hana malem, geutueng doa tanyoe, hana aneuëk teuh, maneuëk tanyoe meuninggai, hana malem aneuëk, malem cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah, doa bék remeh doa. Meudoa ju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyan meunan. Ahli nyan doa teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan teungku. Ya, syarat bak meudoa nyan teungku bupah cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah. Nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Na tu'oh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe Teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn hana puas lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, karena Droeneuh ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah, hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "Wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana." Ya, oh, alèh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupeupuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon, seunang bak até. Nyang keujeuet ikheun lé aneuk miet muda Sungai Pauh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Pauh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Pauh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Pauh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh-deh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyan bak mata, watée taeu mata, dhup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu sab, taeu mata teungku dhup lam até. Ijih ieu até tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban ieu sab dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, taeu bak mata, nyan biasa jodoh. Ya, meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue nggu, hana jodoh. Ya, meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dab dhup watée ku eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Yang kedua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Haloh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh haloh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama nyan, nyan nam han geutubong. Meusti geubi peuet, empat pèt. Beu limong boh kama, neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. Atu, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama, neubi TV merek LED, beu LED, AC merek Toshiba. Toshiba si, meunyoe kon meusti LG han geutueng. Ha, alèh nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy geuh nyan. Ha, moto Kijang Innova geujok Pajero han geutueng nyan. Alèh nyan trok bak rak pingan beuna, bak rak beu pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô Tuhan. Ha, nyan ka meuatô that. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, Teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci geuba keudeh. Maka trok keudeh kadang-kadang na ureuëng, Teungku, teutrok tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh, Teungku, bak geupeuduek sagai hana meuho. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Watée geuneuk woe barô meureumpok, rupanya geusöm péng nyan lam iluweue kolor. Lam iluweue kolor geubalot-balot lam iluweue kuto geudeh geusak ngat bék teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lheueh geusöm keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok u Tanoh Suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kalon. Maka harta beugleh, tuboh beugleh. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, ha, meunyoe geutanyoe ka gleh, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan yang beutôi nyang keuh lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Poh malam nyoe. Geuboh nan halal biha-, nan deungoe lé mantong. Bék karuek, bék karuek. Hai, lôn peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah barô bék na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah." Ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi. Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watée keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Tiga teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh, nyoe kapreh. Ka eu trok bah malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beu keuteungeut ya Allah. Laén laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuh. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan ironi ka siap, ya. Ka, neudeungoe lôn, lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya nunggu watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." "Man pat rumoh raja Arab, keu that jai rumoh raja Arab?" "Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyoe, ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku." Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Nah, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka itu. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Nya meunan. Bak tanyoe jameun uroe jih geupeugah lé ureuëng awai-awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée that nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh keunan. Hai meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia keudeh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagée na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh Teungku, tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Paoh padum droe na ureuëng Inggréh tinggai inoe? Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh deh Teungku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureuëng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gon kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyoe watée meu'en bola, "Oh, kai jibiek u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang habéh gura trok bak ureuëng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watée geupeugah keudai na lam that geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah oke. Ha, dek dat iji beuhe ji bak komen sagai, ente meurumpok ngon kèe meujeuet han. Dak meudeh ka bak lôn jak peugah, ya. Ha, bak komen, nyang kita kira manok i luwa geurupoh. Ka, Aceh deungoe mi. Lagée contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, keunan. Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atawa Teungku Bileue geujak geupéh tambo di meulasah. Nyang watée geupéh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureuëng meulinggai teuntée, teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikol lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sipeuteuk gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureuëng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugét donya lé Tuhan Ahad. Teutrok bak ureuëng Aceh, Aleuhat. Nan ureuëng Ismail, Mae. Ka le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutrok bak ureuëng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông nyan, neujak daerah lôn empat blah rot nan, meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watée geubaca lé ureuëng kon Raja Tuha, Raja Tua, Raja Tuha ju, Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda nunggu. Pokok jih asai nyan tapeupleueh. Uroe nyang keudua Isnain, Isnani dua bahasa Arab. Teutrok bak ureuëng Aceh silanyan. Meupleueh. Meunyoe meunan gotong royong teutrok bak ureuëng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan ideh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan, meuseuraya. Jadi di Aceh, na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureuëng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureuëng Aceh teungku, galak that silaturahmi lagée peugah bunoe. Ureuëng Aceh awai nyoe, ureuëng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilée. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe, jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u, Pak?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ie geuba bu kai meu-u nungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh nungku. "Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum?" Ikoh ilho padé ramé-ramé ta geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah-upah jameun nungku. Uroe nyoe geuchik maté meuijak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe tapeugah jauh di. Pat laén. Bék teupéh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka seunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak keumurui, jak krui padé ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun nungku. Beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilée inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakée meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah rot deh ikée nyang watée peuék Pak Geuchik watée neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikée, teuh dudoe nyang teunak pih ikée, ikée rab meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik, beutôi Pak Geuchik, kah peubuet mat laén." Ha, watée meukeue ikée, teuh rukok saboh bungkôh, teuh meulikot ikée, cit lagée rinso teubiet lam babah ka teunak ikée. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bék neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bék lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakée meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé, jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagée haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi, jak bak rumoh Teungku Imum. Ureuëng inong sira geujak geuba loyang, geuba prét, geuba macam-macam lah, boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum, lagée haba nyan, neupeumeu'ah lôn Teungku Imum, malam uroe raya baroesa. Mbak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh pitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impék ka eu guni, guni sagai raya, breueh dua aré dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku sampéng, yue puwoe bak lôn, kée cit sapeue ata na. Ikée 20 malam kudong-kudong kumeuteraweh, han sapeue na. Meunan. Bék ka curiga, nyan keuhom Teungku Imum. Nyan, lakée meu'ah bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudeh bak pimpinan dayah, na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk ina jak mumat jaroe, jok seudeukah. Nyan silaturahmi. Ureuëng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureuëng Sungai Pauh geujak keudeh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Pantai Labu. Lheueh nyan jak bak gurée, teupat gurée teuh. Na gurée Samalanga, nyan uroe raya keudua, pakat jak bak gurée silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, u Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah deh, jak blang blah deh, nyang blah deh blang, jak blah deh blang. Hai blah deh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurée tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurée nyoe seunang até teungku. Watée ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Teutrok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Teuneuk woe teuk sab, lé jok seudeukah, mantap eu sab tabuka amplop. Alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm bak teuôt lom, uma iklik-klik lom, neupeuidin gurée, neupeumeu'ah lôn gurée, beuridha, neudoa nyoe ka lôn peugét balée-balée, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gét-gét. Ijok teuseudekah, mana buka amplop, 5 ribée ijok. Arak-arak tasilak ija krong. Hamu tu jih tasilak ija krong, na iluwi dalam dan tamah lom gaji, na sayang teuh. Geutôi lé ureuëng, "Oh, teungku lagée nyan rahakai geuh." Hai, aci neupike meu. 100 ribée sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100 ribée. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100 ribée ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, bék neupike lé ngon péng 100 ribée. Kôb hék seumeubeuet ku. Kôb hék cit tanyong bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukôp hék lom taseumeubeuet ku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah taseumeubeuet ku. Teungoh ipeugah bak rhem. Tabatok meusigoe mandum seungab ku nyang ka rayeuk, ape-ape leuet. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong karu inoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, nyan seungab nyang meusiat. Kôb hék teungku. Nyang seumeubeuet aléh ba. I Sungai Pauh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aléh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lalong kiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah-ayah na peurhatian. Kadang-kadang 5 ribée sibuleuen, si 5 ribée talakée sibuleuen bak ayah ngon mai, sadup ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah kayum that meureubai. Aci takira-kira meunoe mantong takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30.000, meunyoe 1.000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe, sibuleuen 5.000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1.000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5.000, 20 malam, 10.000, meunyoe 30 malam, 15.000, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1.000 simalam keu teungku, 1.000. Tacok péng 1.000, tateubiet. Han tajeuet teubiet u keudè teungku. Taneuk duek, taneuk jak jieb. Peukupi uroe nyoe nyang na 1.000 lôn nyang barô neupeuta. Aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajieb, ma ék tajeuhak aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10 ribèe sibuleuen. Empat teungku, nyang pat teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10 ribèe beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Neukheun bak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk neuh kok bangai. Nyan le akai droe neuh. Ma Abu Nawa droe neuh. Nyan, meunan, nyang khot droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10 ribèe geulakèe, bèk tapike keu 10 ribèe. Tena péng 20 ka ba ju aneuk meutuwah. Tele-le péng iwoe i laôt, yah na péng nyang pat aneuk 50 ka ba ju keu teungku. Peue péng ayah ka jok ju, peue kadang péng-péng ka jok ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkot, empat eungkot ka tijik aneuk meutuwah. Na bieng empat ka ba bieng keu teungku meunyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuwah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo, empat boh limo sira ka jak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyan, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu teungku. Sigoe nyan pih na aneuk eunteuk asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan, uroe raya sigoe-goe empat ija krông aneuk meutuwah keu teungku keu beuh. Nyang bloe ija teuleukom empat ka ba keu teungku, iseuôt lé aneuk miet. Teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah, kon peurumoh geuh nyan. Ha, meunyoe lagèe nyan, ék tamubuet nunggu. Ha, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh ka ba ju bak rumoh teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara ék tamubuet, tamubuet. Ha, ék mubuet lagèe nyan nunggu. Tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10 ribèe sibuleuen, yue meudoa lom, beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10 ribèe nyan, péng minyeuk hinan, péng ie pam hinan, geuh nyan bubông balèe geuh hinan. Ngon 10 ribèe nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até ku meulimong tu. Jameun hom lah sabe-sabe susah. Tu meunyoe uroe nyoe hana, hai ka, hai ka. Kok hék, gue model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék dah peugah hana deungoe. Ya, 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 nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh teungoh awak nyan, tanyoe pih ka teungoh. Nyan taseumeubeuet nyan ateueh balèe, kukla tu. Dia tajak tapéh balèe, dari jok ureueng musu, "Peue ka iem lom, ka kheun laju." Mata ateueh tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Mujikheun, putai kheun ho. Tacok kayèe, taék keunan, tadayak, puam, tapéh balèe, puta ka kheun. Seungap! Iem saboh balèe seungap. Tadudoe taék, tageudam-geudam balèe, peue ka iem lom, ma keu ka kheun laju. Ikheun lom, tajak, en saboh taeu lam kawan, tatanyong teuk pat. Mulai tiek ilop Quran, nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, nungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, nungku ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka ibu ulop lau teungoh. Pat nyang beutôi nyoe. Teududoe ikheun, hana lé nungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit Quran pih Quran gob jih. Teutunyok takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseu, ka lheueh taatô rapi deh, ka isiseu jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot, nyang pat nungku ipeugah. Ha, ka. Cikheun takheun, hanjeuet keu nungku ipeugah. Dudoe ka tapeurunoe jih ka hék, di inan ka kheun jung. Ha, tabeudôh tajak u laén, ka musu deh, "Teungku, ka icok Quran lôn." "Hah, jok Quran gob." Musu blah deh, "Teungku, ka iwiet purèh lôn." "Bèk kawiet purèh gob." Tu'ôt blah deh, "Teungku, itoe geuntot." Ikheun lah ingon kok kheng itoe nggu. Itoe lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk neuh. Ha, neuh. Kok kheng itoe geuntot, itoe meunyoe peureulèe mangat toh keudroe itoe. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun sampai keu neuheun dah seumpap. Imusu blah ranoe hék, teukan mangat kok hék mi, oh, ka lheueh tamubuet nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha Allah, geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Kutat ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kèe peubeuet jameun. That jra teuh. Na nyang ka ijak u Malaysia kai meukawen, yoh uroe jih, "Oma, tai eu droe ku meunoe meusujut deh, Teungku, Teungku." Uroe nyoe ka na lakoe kèe na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladom. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya ti Tuhan duda ku. Nyoe tu pike-pike tu, seumeubeuet ngon jak dakwah teuh lagèe nyoe. Oma, 10 goe mangat noe. Nyoe mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat, kan? Ha, kira nyoe jak ka rumoh Pak Geuchik si kaméng na dumpu, mata seumeubeuet jameun pane si kaméng, lheueh kot masen ka taék ju ngon miak urusan. Sakét ulèe teujép pi sadub ngon tajép oskadon ko. Lagèe keunong prokol laju teuh seumeubeuet, oh, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that pulang dakwah lagèe nyoe. Hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusi malam nyoe lôn peugah, hai lôn jak, hai Pak Geuchik, meunyoe yuba moto neujak tueng jih, siap Pak Geuchik droe neujak tueng. Neuintat jih bereh nunggu, jép kupi lheueh dakwah tu, ideh Kuala Langsa di mui pusong bijéh nunggu. Ha, geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat keunoe, na intat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, kan. Tapi mak seumeubeuet lagèe haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét iek. Iya, apa teungku sakét iek? Nyan kan, jameun. I dayah di lôn peuapai aneuk miet nyoe. Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu, alimun wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureueng jahé, hana pre-pre peuturot nafsu, ureueng malém geupajoh mangat. Ureueng bangsat duek di dapu. Kon nyan tapeugah bak aneuk miet ngat jimoe ibeuet. Ah, sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu. Kan? Watèe ya pai hana tanyoe, taduek tajaoh, tadeungoe teuk. Ban tayue, mapai. I mapai ju sali'il jahil tinna tatoh i'ana tima. Nyan ya pai. Meukreuek-kreuek igoe. Nyang paih meunyoe na yah hai tacok ulèe jih ngon ulèe yah hai tantu. Cok aneuk neuh. 10 ribèe beumalém beujeuet keu Abu Pèe Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jrat. Ipeugah teungku, sakét iek, hai apai lé takheun ka treun ju keudeh. Ibeudôh itreun. Watèe itreun teungku sab itu nyan kan ilakèe idin ya, ya tueng iek. Nyan siteungoh jeuem ku hana iek. Peue tapeugah tueng iek siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Peunoh ié dalam. Ban tajak, tanyoe, tageureuhem icok tupi bluek itu, urui plueng ié teubalek. Dudoe meutreun teuk ié lam tupi ngon ka peunoh keunoe bulut bajèe-bajèe. Taiduek sampéng ta-eu teuk jih tingat, teupakon bulut aneuk nyoe, peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah nggoi peugah. Takheun jak woe keudeh, kok seunang até jak woe ju. Igob lheueh asa barô woe jih poh siteungoh lhèe, poh lhèe ka woe jih. Nah, alasan kabeh bulut jak woe ju. Singoh ijak lom, ata sot lom, nunggu akai sot, itu nyang peungalaman kana. Bai peugah lom, inoe peugah lom, "Teungku, sakét iek." Tingat geuhnyoe inoe maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh leubeh bahaya lom teubalek. Leubeh bahaya lom. Ka iteubiet ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itoh iek, Teungku. Ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong iek lam ija." Hana bitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bèk keunan ka jak, ijak keudeh bèk keunan. Abéh meusaboh balèe, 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 pih ata Rahman, dum meusaboh balèe ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseuh iek, maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ié tarah balèe lom. Han, ié akai aneuk nyan. Nyan meugah bak ma lom. Teungku nyan kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét iek han geubri treun. Maka itoh iek lé jakrong, padahai kali peungeut teubarang. Ya, neupeugah tiep brok akai Teungku. Ji Teungku na berpendapat, roh ureueng mukmin, roh ureueng mukmin nyoe na watèe-watèe tertentu geulakèe idin bak Allah geujak saweue rumoh nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh? Geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na peureunah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureueng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Han geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bék peusoh rumoh, lam rumoh beuna ureueng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geubeudôh, ban geudong bak pintoe seunang até ayah geutanyoe woe, ban geukalon barat di lam rumoh bak sagoe, Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah." Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba, neupeugét, ya Allah, pahala, ma qara'nahu, barang nyang lôn baca, min suratil Yasin, daripada surat Yasin, hadiatan, beujeuet keu hadiah, balighatan, beuneusampaikan, ya Allah, ila ruhi abi, keu bapak lôn, ya Allah. Seunang roh arwah bapak teuh. Rupanya na ureueng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureueng baca surat Kahfi, ini pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin, aneuk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi, rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah, teungku, nyang woe Panton, bak Abu Panton. Alheuh nyan saboh teuk surat Ar-Rahman nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe, teungku, nyan tak bladeh blang kon blang bladeh. Meugroe-groe keudroe HP ataupun HP bak jaroe teungoh ibalah Facebook keudroe. Teungoh ibalah IG keudroe. Salah-salah cit teungoh meu'en chip inan keudroe. Ikhém lé geunek droe langsung ki, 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 ki. Teungoh ipeukhem-peukhem nek, inek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh meu'en chip nunggu. Ya, tapi na ureueng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat teungku singoh, meureumpok ngon roh laén nyang na geupeugah meunan teungku. Jadi roh ngon roh nyoe teungku lagèe masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureueng nyang sampai ipeuleumah lumpo bak ayah yue kueh kubu keunan yue pinah kubu, han ék itheun ipeugah na ureueng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe, ipeuleumah lumpo bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureueng hana gèt teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagèe tanyoe udeb peurseh bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusi ureueng i sampéng rumoh blah ranan teungku, gobnyan lam rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tapaké, ék tadeungoe ureueng paké sampéng blah nan. Memang hana meuurusan ngon lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cring lé, tabuka jendela lé kon lé bantai u luwa teubiet. Pram lé ka bantai luwa, lé pingan, tring lé pang, pu, kimak kamu pulan pulé. Nyan ék taduek tanyoe na, nyang keu kan tapeubloe rumoh-rumoh tajak u laén kan. Ha, lé tanyoe hana tapaké, tapi gob paké sampéng han ék teutheun. Ureueng lam kubu nyan ku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam kawan kubu ramé-ramé nyang beuna ulama saboh lam kawan. Nya. Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureueng baca Quran lam kubu nyan ureueng-ureueng laén rahmat ju mandum ya meunan. Nyang keujeuet nampak bèk tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureueng meu'en chip, nya awak bloe buntut, nyan tapeugah saboh bom, awak nyan saboh droe, inan ju meusapat. Teuk Teungku Imum lagèe nyan kan? Ha, ban soe meulinggai, tadayang Teungku Imum. Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucèk Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bèk bak kubu nyoe, kubu jih, awak nyan laén. Ha, keulompok laén. Ya, meunan. Untuk nyang agen-agen chip, soe meulinggai Teungku Imum? Ah, lah agen chip. Oh, nyang agen chip nyan bèk tanom linteung, tapeudong ju saboh. Aku hurok bulat ju meunan, tagleng ju meunan. Bèk gabuek dah. Tanyong lé ureueng peue jeuet laén kuburan nyang saboh, nyang bos. Tu nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudok, tapulai nan, tiep uroe tasiram-siram kadang timoh tu. Ai tapiké lé, hana teuong peugah piléh ni. Nah, mantong nyang gèt-gèt na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gèt nyan Isya pih na bak majeulis taklim, baru keudeh tepat keudeh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureueng dong-dong, lewat lé ureueng malém. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureueng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyan lewat mantong, nyang ureueng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah adeueb lé Allah 40 uroe, 40 uroe geupinah adeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet. Peue lom meunyoe na ureuëng beuet hinan tateumiyueb, kok mantong. Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi Teungku, beu meulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang hai tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bék neupuwoe manyét lôn, neupeugah mantong gampông, Teungku Wahid ka meulinggai. Hana payah puwoe, manyét-manyét bék puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siapa geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bék neupuwoe. Lôn hinan neuteumiyueb, meunyoe jeuet teumiyueb, teumiyueb lam dayah hinan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi hinan, Abi Usman Basyah, gurée lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet teumiyueb inan, meunyoe han jeuet teumiyueb inan, kée neupuwoe. Nyoe jak teumiyueb-teumiyueb inan Sungai Paoh, inan tapa-tapa ngon awaknyan bék kée gampông droe, kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn beugét paih sampéng kuburan. Gét inan kée daripada inoe hai ku. Pi meunyoe jeuet teumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue Teungku? Ya, ilôn meunoe akai ku. Sebab tanyoe hebat tanyoe Teungku kon ngon hebat droe teuh ngon hebat gob. Hana patéh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe teuh beuhe gob. Meusti lakée meuáh contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe karena na Kapolsek. Nah, maka watée meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan iji yai keu komandan. Di Kapolsek iya keu Kapolres ngku, Kapolres. Beuhe kan beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utuh ateueh. Tanyoe beuhe ngon gob ngku. Aci neu contoh tanyoe meusti gét ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, Teungku beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulée meusti lagée supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring ju, sira ape beurangkat, puap, foto ju tiga, tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suap, ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek. Ijeuet that Kapolsek. Nyan supir ngku, padahai hana teupeue pi. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, ui, Kapolda hana i dalam, moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca, ideuh Kapolsek. Tembak mati kau ni. Ilakée timbak Kapolsek, padahai meubeudé that jih, supir. I Kapolsek siap. Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilong malam jih tiga, long dakwah i Medan. Di Stabat, Stabat. Dakwah ureueng nyan putar acara ka tuwoe long. Aléh mulod ureueng nyan, long woe di teungoh malam. Watée woe trok daerah Stabat keunoe, ku daerah puta nyan, daerah marinir-marinir Stabat. Ah, ka trok keunoe, meusweeping tu. Watée sweeping, keubeutulan malam nyan na Engku Akhi. Engku Akhi nyoe, Engku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Engku Akhi, Engku Akhi likot, hana pakai sabuk Engku Akhi. Ah, Engku Akhi teungeut geuh hana pakai sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lalu pura-pura teungeut geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lom, awak Medan nyan. Jih pih hana pakai sabuk teungeut. Iseutop teuk lom lé polisi, ujong ilakée péng 250 ribée. Alasan gak pakai sabuk. Watée treun jak teuk bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakét perut." Peue sakét perut geuh hana pakai sabuk. Ah. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuk iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda jitreun sidroe ureueng ubé raya ilong langsong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awaknyan péng 250 lakée. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa ilong nyang teungoh ineuk rasai, baru long neuk duek ngon Teungku Akhi, lewat awak Kapolda jitreun ureueng ubé raya pakai bajée jaket, itamong meujidot teuk polisi mandum inan. Jidot polisi jikheun, "Mok, mok bila ku kau tilang. Tendang kau, kurang ajar kau." Idot, i polisi nyan beudé ilong kupike jadeh, pakai meunyoe pakai kah, hana kutoh jak langsong. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe mak Teungku Akhi. Ha, nyoe geuh nyan hana kan tantang tuléh lôn tanyong bak geuh nyan nyoe cerita. Rupanya watée idon, "Mok bila ku kau tilang. Lepaskan semua itu lah." Mandum nyang ka ijok-jok akar tulông dapat berangkat-berangkat. Hana jadi lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, apa jih sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Enggak tahu kami." "Ayo berangkat aja, Pak. Berangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh nyan, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat gob. Malém geutanyoe Teungku karena na gurée, mulia geutanyoe karena na gurée, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng tok. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintée Nabi kan. Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku, kan? Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe Teungku. Saidina Umar. Jadi Umar, Ali, nyoe sampai ureuëng nyoe kan na gelar droe maséng-maséng, na nyang gelar rimueng Allah bahasa dia. Saidina Ali itu memang lagée rimueng Allah kan. Saidina Umar, beuhe ureuëng nyoe laén-laén Teungku. Beuhe ureuëng nyoe. Jadi Saidina Ali nyoe cukup malém ureuëng. Saidina Umar kan carông cit Teungku. Saidina Ali cukup kha Teungku. Umar pih cukup kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe Teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe Teungku, ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureuëng meu'en chip lam keudè, meusi. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip, geucok aju meu'en chip, pam, geupéh inan nyoe pasal nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar beda lom Teungku. Ya, meunyoe taneuk peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureuëng Teungku, geuplè minyeuk teuh keudè lom sigoe teuk. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureuëng nyang tanom aneuëk geuudeb-udeb kon Saidina Umar yoh dalam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that. Beuhe that Umar. Aneuëk geucukôp tari geuh, geukueh uruek, geupeulop aneuëk geuh lam uruek, geutanom laju. Iklik aneuëk meukri-kri Teungku. Ayah, ayah, hana ayah, ayah, geusnop, geutanom laju. Nyan ban kha Saidina Umar Teungku. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watée nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bék salah lôn tuan, lé Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal cit Umar geumeudoa, "Ya Allah Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi Teungku nyang keu Umar bin Khattab, geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watée Teungku geumeudoa bak Allah. "Ya Allah, ureuëng nyoe kan kasyaf Teungku." Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyoe artinya deuh geukalon nyang akan teujadi, puta nyang akan teujadi geuteupeue. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi, ya Allah Tuhanku, beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakée doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watée meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagée i donya nyoe, kram-krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. I sampéng Nabi di Madinah kan sapat ngon kubu ngon Nabi. Watée meuninggai Saidina Umar Teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe Teungku, nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Nangkir peue tugaih? Seumupoh, meunyoe hanjeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumiké peue ta geutanyong. Ka jeuet bak geutanyong phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Geutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Ka jeuet. Nyang keudua kiban geutanyong? Ha? "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad geutanyong. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhem Nabi Muhammad, "Hana katusoe lôn kah?" Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue katanyong Meukah pih jeuet bak lôn, thôi Nabi. Meunan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka?" Kah bak lôn jeuet, thôi. Ho keuneuk jak Mungkar? Nyang geujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar malaikat, geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, i donya, gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuseuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi Teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu. Meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat Teungku. Dak basa geutanyong meunoe kheun, "Nyan katanyong bak lôn. Soe nabi? Lôn kubu-kubu ku i sampéng Nabi. Lôn ureuëng jak sajan Nabi. Watée prang lôn dikeue, hanjeuet ro darah Nabi. Sineuk bulée Nabi teubeuet nyawöng ku i lôn. Mantong katanyong soe nabi?" Matreb malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, ubena manusia geutanyoe golom na keujadian lagée nyoe. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, peue ta ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta meutriliun manusia kutanyong, kalon peureunah beungéh keu lôn, idhôt lôn ya Allah, matrek ku. Peue ta idhôt? Watée kutanyong soe nabi, tanyong macam-macam ipeugah ya idhôt yo. Soe katanyong ya basa nyoe? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa nyoe geukheun lé Allah kafé. Keunan ka ho laén kajak keu katanyong. Bék katanyong lé nyan. Ha, itu kelebihan ureuëng nyang di samping Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet dhôt malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, engku sahabat Nabi lah. Ina Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu samping Nabi, geujeuet dhôt Nabi. Ilong pakon meuninggai ilong, nyoe meuninggai Sungai Poh, luyue tanom lam Darul Huda samping Nabi, ilong nyan rencana. Teukeudang, "Man rabbuka?" "Abi, abi, abi, abi." Nya, ilong ureuëng nyan. Nanti makam nyoe tanom inan jeuet lom, ya, tanom inan laén thok nyang meuteungoh inan bak kubu nyan ro ku. "Man rabbuka?" Ho ku. Kutanyong nyan, nyan ro kutunyok meuteuntèe nyan, cit agen tabu-tabu geutôi malaikat nyan ka hék kupoh jih, nyoe rencana kuneuk poh ka. Ho kujak keh? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk, na arwah-arwah teungku geuwoe watée malam Jumat, geudong bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watée meusi malam Jumat, uroe Jumat ku geugisa lom. Geugisa lom keudeh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, meugeu sab, basa tanyoe bunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagée ureuëng woe mulod. Geutanyong, "Oma na? Le bahan, eh? Le tijik-tijik, eh?" Geuseuôt lé ureuëng nyang arwah nyoe, nyoe Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Atai ijok lé aneuëk nyoe Yasin, atai baca beuklam. Nyoe aneuëk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, atai woe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, atai bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Atai kirém lé aneuëk. Nyoe punjot ubeuet that geuh saboh. Qul huwallahu ahad 11 goe, atai bak inong awai. Kai meukawen laén keuh? Man beuklam Jumat na ibaca kulhu 11 goe. Ini pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam i jameun. Hai ureuëng bloe bajée kutang i jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugét-gét akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh gét akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana gét akai, tanyoe hana gét akai, pane keu itu meunak tabi-tabi. Meupeutang meureumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap, iron. Jadi na arwah laén ku teugoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe, man peujeuet meunan krot that muka. Hana sapeue na, lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak babah pintoe, lai mugreb kudong sapu tanah, lam rumoh ban saboh rumoh, lalée keudroe. Ideh meu'en chip, ideh tagoe jih lalée ngon Facebook, ideh lalée ngon Instagram, apé saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut, lalée ngon YouTube. Ahli nyan i peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat that na gisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai pih hana sapeue na, kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang lé, kon pasti dah, bèk teuh tantang nyang gak pasti, nak tanyong bak Abati Syekh Muhajir geuteunak kèe-kèe nyan teuk. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai ka meunurot kiriman, kan? Meunurot kiriman. Itanyoe aneuk teuh ureueng kaya i Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe barô, ka meunurot nyan ikirém, ikirém kueh mangat-mangat. Ma aneuk dah kan ureueng gasien, keupeue ikirém? Boh amplam putéh, boh tutui lam kado, ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan, ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe nyang leumu upa kado ubena raya, ban tabuka dalam, AC dalam, kompor gas dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, Supri, ya kan, Supri, patai keunan black cover, ya kan. Memang geujak ureueng gasien, kado rayeuk, ban taeu dalam kon glok rah jarong ku. Ban taeu cumèh lé sampéng, rupanya ka lhèe geupakèk keudroe geujok keudéh. Meunurot nyan ku, man keuneuk jok beuleubeh igeut nyan pih hana, ya kan? Geu-eu rah-rah jaroe na lhèe boh geukheun ka pasoe lam kado keudéh saboh. Hana mangat, ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk, phong that bèk ka. Meunurot nyan, itanyoe aneuk teuh ka meunurot nyan jih ku. Aneuk teuh tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém ku, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku, ikirém udeueng. Aneuk tanyoe imeukak boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Ma meunyoe na imeukat méuh Teungku sigoe-goe ka ipuwoe méuh, imeukat HP, ipuwoe HP. Kan meunurot nyan, meunan cit arwah Teungku. Nyang woe na Qul Huwallahu Ahad, na Samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah watée geuwoe Teungku meuapi-api. Sab lé keudeh sagoe jih sigoe ngieng lé keunoe lagée hoyong, keumudian meutarek lé geujak lé ukeue meutarek likot tanyong lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikei kuwoe rumoh nami piep sabu-sabu ipiep piep keu kée nyoe keu deh. Kée-kée raan na meuho kuburan lé nyoe. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureuëng chik tajok aneuk bak peundidikan supaya watée maté meunurot nyan ikirém. Hana gét aneuk teuka ka hana gét ikirém. Imupakée aneuk meunurot nyan ikirém. Imupat aneuk meunurot nyan ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama, teuntée agama, imeudoa sabe nyan ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugét teuh acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugah lé Allah Taala Teungku, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Dua boh sagai hubungan tanyoe udeb lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugah tanyoe lam donya, yang pertama hubungan geutanyoe ngon Allah, yang kedua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureuëng lam gampông nyoe beuh neupeurati. Tapi bék neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh, ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureuëng nyang peurtama meunyoe toe ngon Allah, na ureuëng toe ngon Allah, jaoh ngon manusia, nyoe gét cit ureuëng nyan. Meusti ka na ureuëng model jameun ku geuyak uzlah, na teuoh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureuëng ramé-ramé, geuyak duek lam glé keudroe geuyak ibadat. Geuyak ibadat, nyan ureuëng nyan seunang cit toe ngon Allah. Toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugét jalan keuluar lé Allah, "wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureuëng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureuëng mantong lagée nyan? Langka, tapi na ureuëng di Aceh. Na sidroe ureuëng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na peureunah jak sigoe awaknyan peureté bupati-bupati, keunan jak-jak ék Honda nyan, Honda rayeuk nyan jak lam uteuen nyan peue tai kheun. Lagée camping-camping nyan keunan, ureuëng kaya-kaya ladôm meulo pulop-pulop lam lhok, lam uteuen keunan. Nyoe jak teungoh Honda. Rupanya geupeugah lé gobnyan Teungku, di ateueh peunaron keudeh, u ateueh peureulak sang. Payah keubah Honda jak ngon tapak sang meusiuroe lom payah tajak. Bak teungoh glé nyan na ie mancur Teungku, peue tai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watée jak keunan siuroe ngon tapak payah tajak. Rupanya na ie terjun lam uteuen nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureuëng nyan cukôp treb ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe. Hinan lam uteuen nyan tinggai. Geupeugét balée-balée. Watée awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bék meulhon-meulhon hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bék peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe pat teumpat seumayang. Lam uteuen tinggai geuh ureuëng nyan. Nyan. Ie ateueh peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn dupat cit, ureuëng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureuëng mantong lagée nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keujeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watée geujak lôb lam guha. Geujak duek lam guha Nabi kan. Menjauhkan diri daripada manusia. Sampai itreun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan Teungku tapeujauh droe. Toe ngon Allah, jauh ngon manusia. Ureuëng nyan mantong gét. Na ureuëng Teungku ngon Allah jauh, ngon manusia toe. Di Sungai Paoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukôp toe. Iga nyan 24 jeuem bak keudè meunan. Teuma iga nyan ngon Tuhan sagai jauh. Asai ka ibang meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meubroh keupada geujak woe ju, kukang meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyang bak keudè. Sabe-sabe inan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyan gobnyan adak hana péng, raseuki mudah, pakat ngon manusia toe. Keudroe geuglang. Geuduek inan bak keudè keudroe, sab, geuduek bak keudè, itamong lé gob. Keuban, peue neujép ié? Jép cit thot. Aboh teh saboh, sab, jok teh. Nyan abéh teh nyan ka duek peugah haba, ka teungoh malam itamong lé ureuëng laén. Peue neujép ié? Hana peue bak lheueh bunoe. Kam nyan neujép meulakée, kupi saboh thot. Bunoe sang-sang kon ié. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keujeuet gob bayeue. Ipeutaba lé ureuëng laén neujép ié. Bak lheueh tanyong, empat mantong, rukok ka bi tibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé, siat muda cukéh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak, sabe tokok bak. Nyan meunan. Rupanya Teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe, na, Teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak-jak u krueng keudroe geuh. I gobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô troh rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco han ék tempé geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jauh, ngon Allah jauh, ngon manusia jauh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe tanyoe. Allah geupeurunoe cara tanyoe. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa, na mak hana yah, ya. Na mak hana yah, na aneh. Pane aneh Teungku mak geuh na ayah hana sagai. Oh, aneh mi Sungai Paoh na keujadian. Oh, mak i mantong yah, ya, aléh pat konek ata simalam kan. Buka, nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Nyan kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi lahé. Artinya Nabi Muhammad na mak, na yah geupeulahé lé Allah. Berarti na lhée macam. Na nyang na mak hana yah, Nabi Isa lahé. Na mak na yah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak hana yah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugét tanyoe manusia lé Allah lagée Nabi Adam ju pakon? Peue han jeuet meu Nabi Adam pih jeuet. Hana mak hana yah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak-mak, hana payah yah, nyang ban neuduek-duek meusadeue bak binéh bintéh, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Ban meusadeue bak bintéh pageue nyan. Oh, prek ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Ya, neukalon geupeugét Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugét di tanyoe manusia rupanya beumenyangkot ngon manusia geupeugét. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk, Teungku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe? Karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe geuh. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata koneksi malam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh meukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, neueu tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng di Sungai Paoh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Paoh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lôt lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok-jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh barangkang neuheun, hana pat éh neuh rumoh. Nyoe na becak, yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, hana pat éh. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh ubé teungoh ku, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh Teungku peureulèe beuna dua, watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramé ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe ka aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawen. Na ureueng peukawen aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilôn pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua ka hana payah pakèk jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawen, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong, tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Nya kan? Adak pih talieng teurepai-teurepai kadang tapeugét kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugaga kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut sua, tanyoe padahai jumoh jih meutaeu hai lé, tapi tacok nyan peugah nyang keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakèe meu'ah buet takang. Tapeugah lom, hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, nah. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya kana ék sép ngon meulintèe nyan. Han, maka beuna cuco. Ya, keu beuna cuco malah na aneuk tanyoe ka lheueh tameukawen, tapeukawen 5 thon ka, sampoe sidroe ureueng inong uroe jih engku ka tuha geuh. Watèe geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan, lôn duek sampéng gobnyan. Geutunyok nyan meulintèe lôn engku geupeugah. Kok trép kan engku na ka 10 thon hana cuco lôn ilôn engku, kok bangai geupeugah, bangai geuh cuco. Di meulintèe geutinggi-tinggi meunan ié teuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cuco bangai, tantang peugah cuco lagèe peugah timphan ipèk-pèk meunan. Allah ya Rabbi. Lagèe pura-pura dakwah Meulayu. Nak woe lagèe ni. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka? Hana. Watèe kana cuco, cuco nyan dudoe peureulèe peukawen lom. Ka peureulèe peukawen ka aneuk gob lom, neukalon cuco gob. Alèh nyan teuka na cuco beuna putai keu lheueh cuco peue lom cah munyah deh. Ucot keudeh trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulèe cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada dalam hubungan udép teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat nyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureueng dong geuseumayang sidroe di rumoh, geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja meuwoe keu Droeneuh ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji ya Allah kembali kepadamu. Artinya, kita dalam konteks memuji Allah. Artinya, tanyoe teungoh tapuja Allah, itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami teungku ka kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar ka meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halus. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa peue ikheun, bahasa Sipitueng, gue. Ha, gue, bahasa gue, meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureueng lawét nyoe kon ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe ureueng tajak, teungku pane aku, dikheun pane saya, kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami, nyan kamoe teuh nama anggota mesti lagèe kepolisian, Kapolsek, Kapolsek berapa. Kami dari Kapolsek menginginkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé engko. Tapi watèe taseumayang, "Iyyaka na'budu," akan Engkau ya Allah kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Adak meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Adak meudeh bak iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu, akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in, dan akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh tetap tabaca doa, "Rabbana atina." Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami, kami takheun ramé. Adak meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meu Rabbani atini teuh. Ya, ni menandakan kita punya hubungan dengan manusia. manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe ukeue na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya, hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong Teungku bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat. Bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe ta-eu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe Teungku bukan hari kemenangan, malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar, hari raya. Ci neu-eu ureuëng uroe nyoe, asai ka uroe raya Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhée di Aceh, hana peue jak binéh laôt, han lom, nyoe kan? Tempat-tempat wisata peunoh Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lheueh Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Labu puta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu? Pantai Ungu uroe jéh di Trienggadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana ka teupeu-teupeu pantai, i keudeh u Banda Aceh. Masya Allah, Teungku. Ban tajak Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugét la, man ilôn pakon teupeu Teungku sira lewat. Teubai lôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh laôt kiban taeu. Na ya ipeugét lagée putai di Australia, putai ipeugét di Paris, ipeugét nyan meunan. Nyang saboh ka ipeugét Menara Kembar lagée atai Malaysia. Ukeunan meutamon ureuëng, ya Allah, Teungku, han tajak-jak. Blang Geurutée, masya Allah, uroe raya Teungku, u mangkok yo Blang Geurutée. Harab hai tieng Geurutée, peunoh moto, peunoh ureuëng keunan meusapat. Inong agam rata panté, masya Allah. Uroe raya Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi Teungku. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan ka uroe keuhancuran Teungku? Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah. Meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam. Hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Barosa Teungku, corona tôb ureuëng macam dong uroe nyoe Teungku, barosa ban-ban di Banda Aceh Teungku, ikirém jih keunan po Wulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ineukawai lom Wulan Guritno sôk siluweue keutat, ureuëng laén tadrop. Ureuëng laén i WH han jeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana doa lé syariat Islam berlaku, hana doa pakai. Peureuté geutanyoe jak bak lampu mirah mumang teuh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit tanyong bak pak polisi. Ha? Watée hu lampu mirah nyang beutôi peue ta? Berhenti, nyoe berhenti. Pane nyoe? Teuh tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wék uneun, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah, dua boh peraturan, ha, dua pakai. Ladôm belok, belok terus laju nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh ka han jeuet, ladôm teupat jeuet, han jeuet belok. Nyang gura watée Pantai Labu, lampu mirah, hom mirah, kuneng, ijo, ureuëng meusak-sak aju na lampu gura. Nyan pih lom hana doa peraturan. Ini Pak Geuchik bere akhé mati ka pengalaman nyan kali jak-jak. Tadong lampu mirah ibu khem. Lampu mirah tadong, itin likot tin, tin, tin. Neudong lé na buta, kan jak aju keudeh ibu. Padahai jih buta lampu mirah deh. Idot tanyoe lom. Aku payah tajak aju aju. Alah hamba heuti ilong alah moto nyan tajak, dam tajak moto gerubak, tabeuet ban lampu mirah, tati lam moto taba aju keudeh mabah na berlaku. Ilok tukon lagée nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudeh keurong. Aneh penoh. Nah, kala, hana tu'oh lé peraturan lebih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalan. Habéh ibadah tu ubena. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya takan. Maka Iblih ka meunang ku. Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin. Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis ku, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat that iklik, guji iklik ubé raya. Sehingga musaffatlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jih nyan itanyong bak bos Iblis. Meunyoe bahasa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," nyang peugah lé Nabi, "kami akan menghancurkan mereka." Nyang kheun bos aneuk-aneuk buah Iblis. Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a. Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya." "Kalau tidak ada orang yang membuat anda menangis, kenapa anda menangis?" Apa jawaban bos Iblis? "Walakinnallaha." Akan tetapi Allah Ta'ala, "Qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuamphon desya. Itanyong lé aneuk buah Iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuamphon desya, keupeue droeneuh klik?" Itu'oh lé bos, "Kiban bèk taklik. Watèe meusapat lam neuraka singoh, lôn kah, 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 kah cit peureté droe mandum hana rôh." Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka. Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos, ya. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk buah Iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam uroe raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan, ipeugah, "Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri." Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama, bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalé umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang leuzat-leuzat. Maka tanyoe malam uroe raya kan kayém lai Iblih nangku. Ci neueu malam uroe raya. Ci neueu contoh nyang paleng toe. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe mercon, ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon mercon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob iseumayang idéh meuseujid teungoh taraweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Cung! Pum! Subhanallah. Ciu! Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu dia. Ciu! Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Aneuk ci Iblih ku. Nyang nan tu soe Iblih. Nyang pertama cit awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, cit ka ipoh kèe tu. Nyoe, meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureuëng meukat mercon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya. Habéh nyan habéh ngku. Nyan tameukat teuh laén hai tem bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureuëng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang ramai kupike kèe teungku lom tupi bak ulèe mercon meukat nyang pang. Pam, peuduek teungku nyan. Kèe teungku nyang sakét até ku laén, ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Modal beubeureutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gob nyang buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe hai deungoe. Trok keunan ukeue siap trok céléng. Nyi lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gobnyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot mercon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak ayah keupeue tanya, aneuk miet nangko, aneuk miet padahai gobnyan tot aneuk miet sampai. Meunyoe nyan aneuk miet teuh gobnyan nonton, saban jih takang han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyang aneuk miet ubit-ubit lagèe nyan ka i Arab, meusti teukeudi meukat han lagot-lagot, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok-jok bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah, seudeukah. Aneuk Meunyoe teukeudi na ureueng meulinggai, awak Arab ku icok aneuk teungku bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ron aneuk, ron aneuk manyak bèk ôk ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyoe bak jrat han tatem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Inan bak simpang peuet, duek-duek keudroe kalon. Thom deungoe, thom deungoe. Ha, ka abéh lah. Teungku Imum luwa keunan baca teuleukén na. Ha, ka abéh deh. Tijik nyoe deh, beudôh jak woe. Ya, ni kalon. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watée buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe nyang teungku si malam beungoh, tom, tum, tom, tum, kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet, lam ubeut. Akhirnya ipeulalé mai, malam uroe raya, ci neueu malam uroe raya, nak meudeh malam uroe raya. Seumayang taraweh di Sungai Pauh, Teungku, Sungai Pauh seumayang taraweh, malam phon ka han lé meuseujid kan? Ya kan? Han lé meuseujid, malah tanyoe ka plah-plah ka duson-duson nyang meulasah-meulasah, mungkin ka peunoh ureueng meulasah malam phon. Malam keudua, malam keulhèe, malam sampai malam terakhir, malam uroe raya, mantong beurtahan ureueng inong, mantong beurtahan dua saf, saboh saf teungoh, nyo kan? Ya kan? Ha, ureueng agam siteungoh saf, sampai malam terakhir. Akhirnya malam terakhir Teungku malam uroe raya, malam final Teungku. Istilah ureueng kuliah wisuda. Istilah main bola Teungku malam piala, cok piala. Tapi malam uroe raya Teungku, na ureueng i meuseujid beulagèe malam phon terakhir. Sebab terakhir simalam tu. Beulagèe malam phon taraweh na i meuseujid uroe raya. Pat takeuwab. Itanyoe i rumoh kon ragu teuh, ro tatanyong jadeh uroe raya peue han. Malam uroe raya mantong tanyong jadeh. Nya kan? Mantong tanyong jadeh uroe raya. Malah tacok HP-HP tatelepon keudeh u barat lom keudeh som turi, inan pajan uroe raya. Malam uroe raya na nyang beungoh uroe raya ureueng SMS bak lôn. Teungku inan pajan uroe raya. Peue pajan lom itanyoe ka lheueh lontong-lontong tadi. Matai tanyong pajan. Meunyan jani meuseujid ragu teuh. Allah. Ro takheun bak aneuk miet rumoh kacok TV One nyak ta-eu jadeh uroe raya. Ipai sampai rumoh ka geuteukeubie, hana yakin, yakin keu TV One. Ipeugah tujoh pengumuman nyuruh ipeugah, meusti uroe nyoe ka singoh Senin uroe raya. Ipeugah pengumuman, hari raya Selasa. Ro takheun, mubuet ju kan. Uroe Selasa uroe raya. Ha, ni. Dumpeue salah uroe nyoe. Ha, ni kala. Tatanyong tu ureueng-ureueng agam ho geujak malam uroe raya. Bak TV meusapat. Meunyoe na bola, nonton bola. Malam uroe raya ipeudeb, ipeuhu keudè, teungku ipeudeb keudè, ipeudeb TV nonton keudroe. Igoe nyan nonton bola keudroe, hana bola, dono kasino jadeh. Kan? Tatanyong tu ureueng inong ho geujak malam uroe raya. Ureueng inong ho geujak malam uroe raya. Lalée gosok gorden jeunela dua ôn teuk. Lalée ngon loyang, lalée ngon bolu, lalée ngon timphan. Uroe nyoe ka lheueh ka maju bak tanyoe, ka lalée ngon lontong. Meunyoe hana lontong na jadeh uroe raya. Jameun timphan, sampai geukheun lé ureueng Aceh, peunajoh ureueng Aceh timphan, piasan rapai, keu meunungui gaphan, keu lawan PKI. Ureueng inong malam nyan ka lalée ngon timphan. Nyan habéh lah gura lalée ngon boh usen. Ngon boh usen lalée, meunyoe na boh laén cit neuteumiké siat. Hai maksud lôn boh, boh laén nyan boh anggor, boh kurma, nyang meunan boh drin, bèk na teumiké laén. Itanyoe meunyoe ulée hana gét, ka hana gét aju iwoe teuh ilée. Meunyoe ulée gét, keu gét jih. Menurut pemikiran. Ha, lalée deungon boh usen keudroe teuh. Padahai malam nyan keuseumpatan, keuseumpatan. Meu-15 menit, kon hanjeuet tateuk loyang, kon hanjeuet tapeugét bolu, ku tapeugét ju tapinah abéh nyan meu-15 menit, taduek ju. Ah, lheueh nyan tapinah nyan ka jula ka poh 12, taduek nyan barô teuk, lheueh taseumayang meudua rakaat. Taseumayang, takada-kada seumayang meupadum goe. Lheueh nyan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Abéh tateukeubie meu-20 goe, 30 goe, lheueh nyan tabeuet jaroe tameudoa. Nyan keuseumpatan tameungadu. Malam nyan malam geubuka pintoe langét, malam terakhir, malam final geutanyoe, malam geutanyoe wisuda, istilah bahasa tanyoe kuliah, malam terakhir, malam perpisahan. Tabeuet jaroe tameudoa bak Tuhan, tapeugah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, peuampon desya lôn, ya Allah. Le that desya lôn, ya Allah, ngon Droeneuh, ya Allah. Masa-masa lôn jak kuliah jameun, ya Allah. Watée nyan kujak kuliah icot kala, ya Allah. Jak jok lé mak geucot limpeuen han kutem. Watée kujak kuliah dicot kala, ya Allah, ya Tuhanku. Atau kujak bak Unsam jameun, ya Allah. Le that kutinggai seumayang, ya Allah. Kareuna tamong kuliah, ya Allah, lheueh-lheueh poh 2 siteungoh 3, ya Allah. Woe siteungoh 7, ya Allah, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, Tuhanku, ipakat pajoh miseue lé awaknyan. Han kupajoh, ya Allah, itraktir. Oh Tuhan. Watée kujak kuliah jameun, ya Allah, kusok seuliweue keutat-keutat that. Han kusok, watée ku-eu gob sok awak ku. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, na nyang pernah sigoe bak droeneuh, kujeuet peugah bak ureuëng laén han kujeuet. Na nyang pernah sigoe cukôp keutat kusok, ukuran keutat, ya Allah, kutoh geunteut han iteubiet. Sebenarnya kon han iteubiet, ya Allah, han ituho teubiet. Oh Tuhan. Uroe jih, ya Allah, ôk kurebonding, ya Allah, hana kutôb ulée, ya Allah. Nyan ka lôn mantong, ya Allah, ramé keu nyan. Ka tapeudaleh gob. Talakée amphon, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan, ya Allah. Oh, nyang geujak geumé, ya Allah. Watée geupeulahé lôn u donya, ya Allah, operasi, ya Allah. 7,5 juta bée péng yah watée nyan. Di mak lôn geuplah pruet gobnyan beuseunang lôn, ya Allah. Lôn beuseulamat, ya Allah, geupeuseunang lôn walaupun nyawöng tarohan. Geuplah pruet gobnyan geupeulahé lôn u donya, tapi sampoe uroe nyoe, ya Allah, lôn ka seunang, gohlom pernah kuplah pruet lôn kupeuseunang até ureuëng syik ku, ya Allah. Hai kubalah jasa mak lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn, neupeuamphon desya bapak lôn, ya Allah. Uroe malam hana thoi dua kolor geuba neuheun. Poh 2 malam igob laén lam kasô, ayah lôn lam babah daka, ya Allah. Ayah lôn inan bak rangkang, ya Allah, geutheun angén, ya Allah. Sampoe gobnyan hana meuangén lé, ya Allah. Teuneuk tamong angén laén, ikheun lé angén dalam, bék tamong lé kamoe nyang kana reuncana teubiet. Uroe malam ayah lôn geumita péng, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi sampoe uroe nyoe lôn hana kujak bak jalan droeneuh, seumantong kujak bak jalan peumeurintah. Nyak, ka duek keudeh nyak, ya Allah, nangku. Ka bunoe kamoe doa, hana geutueng doa lôn lé Allah. Hana teungeut-teungeut ni. Ah, poh sa tan teungeut jih watée teungeut lôn. Jak woe lé keudeh, ya. Tatamah doa lom, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak ngon ayah lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya, meunyoe ureuëng gak akai, mak-mak tuan dia tamah. Neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah, kok gak akai mak tuan lôn, raja manusia gobnyan, ya Allah, dong kukôb gak akai, asai ka geujak bak lôn, ya Allah, lalu mung lôn, tapi geuyue mita gutée. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn, bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah. Lhée goe ka lôn mumé, ya Allah, peue nyang hawa ku geupeutrok. Hana inoe geujak meulaboh keudeh, ya Allah, geujak bloe. Meunyoe hana geujak mita, ya Allah, kôb gét akai, ayah tuan lôn lakoe ku, ya Allah, geujak peugah abang bak HP hana pulsa, ya Allah. Hana meugeupeurumoh pih. Meureuja-reuja ya bah teuh hawa geupeutrok, tapi ayah tuan lôn peue nyang hawa mantong, pan bacut mantong tapeugah. Teungoh malam, teungoh malam geujak mita kôb gét akai, ayah tuan lôn, ya Allah. Sangkira kuteupeue awai gét akai. Bukon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, neupeuamphon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn nyoe, ya Allah, dangku sibuleuen buleuen puasa, ya Allah. Hana ipuasa, ipeungeut lôn, ya Allah. Ipajoh sawo na ibuka, na ipuasa, tan ipeungeut kée, ya Allah. Kuteupeue, ya Allah, kuteupeue dak ipeungeut sabab akai jih, karena pernah kupeubuet lôn awai. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mandum-mandum lam keuluwarga lôn, ya Allah, sidroe teuk bék tuwoe lakoe lôn, ya Allah. Di buleuen-buleuen puasa kali nyoe lhèe uroe tok geupuasa, ya Allah. Dan kupeugah sawoe geulakèe geulawa kèe rak jeuneula. Bak kupike ganteng, ya Allah, rupanya nyang paih cit tagantueng baru puas até. Neupeuamphon desya kamoe. Nyan keuseumpatan, brum, ru ie mata. Nyang watèe ru ie mata nyan, tan-tan kan bak tapeugah, tanyoe meuhi pura-pura kan. Tapi meunyoe andai kata roh lagèe nyan bak tameungadu, brum, ru ie mata. Lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang paleng gèt lam donya nyoe lhèe boh ie, walaupun nan ie macam-macam. Uroe nyoe tajak u keudè, meusti tanyong peue ie lôn peugèt, rah hana tateupeue seuôt. Kupi na, jameun kupi, teh, susu ka lhèe macam. Uroe nyoe hana tateupeue-teupeue. Nyan jan teh tarék. Li peugèt teh idéh, iboh taloe tarék keunoe. Hana tateupeue white coffee, kopi luwak. Itanyong tanyoe peue lôn peugèt teungku jahé, itanyong lom peue jahé liah, peue jahé biasa. Hana tateupeue nan-nan geu ie dum. Nala Segar, Adem Sari, Nutri Sari, nyang sari-sari. Hana tateupeue nan. Tapi beutateupeue ie nyang paleng gèt lam donya, tok lhèe boh ie teungku. Peue ie nyang peurtama, nyang paleng gèt lam donya nyoe ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah watèe prang ureueng di Arab ka hana ie jameun, hana mon. Meugrah teuh ureueng, watèe grah ureueng, ureueng ka lheueh muprang grah, Nabi neupeugèt jaroe. Bak ceulah-ceulah jaroe-jaroe Nabi nyoe teungku, iteubiet ie, brum, iteubiet ie. Meureupah-reupah ureueng jak jieb, jieb mandum puas ureueng, mandum puas. Nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya nyoe. Sigoe tok iteubiet teungku, hana iteubiet-teubiet lé, pakon? Nabi hana lé. Masa Nabi lheueh teubiet uroe jéh, hana teubiet lé. Kadang ukeue lam padang mahsyar meunyoe na tateumeung rasa singoh. Nyan ie nyang paleng gèt. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Iteubiet bak gaki Nabi. Nabi toh, Nabi Muhammad kon. Nabi toh, Nabi Ismail nyang bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail geutôb tungkat lé malaikat beureutôh mata ie. Nyan keuh ie Zam-Zam. Nyan soe nyang jieb ie Zam-Zam geupeugah lam kitab, meunyoe seuréng tajieb ie Zam-Zam, besar kemungkinannya maté seulamat ie. Nyan keuleubehan ie nyang ureueng jieb nyan. Meukiban cara tajieb teungku nyang keu tajak u Arab. Ai Sungai Paoh hana cara beujeuet tajieb inoe bèk tajak u Arab. Ie mon bo neujeuet ha. Nyan nak tanyoe. Kiban taneuk jieb ie mon, ie idéh Arab, keudéh u Arab tajak. Nah, maka keuleubehan ureueng Arab nyang keu teumeung jieb ie Zam-Zam, ya. Nyan ie Zam-Zam nyan kon di Meukah, keu trok u Madinah keunoe. Padahai mon Zam-Zam kon di Meukah, Meukah Madinah lagèe tanyoe ngon Banda Aceh, keu 7 jeuem peurjalanan. Tapi trok keudéh na, nyang ta-eu lam meuseujid mandum ituléh inan. Na ie Zam-Zam, Zam-Zam, peureulèe nyang hot ituléh, cool ituléh, nyang dingin, nyang panas. Peue ya? Meunyoe meunan, ie nyang keudua nyang paleng gèt nyang iteubiet bak gaki na, ie nyang keulhèe nyang paleng gèt lam donya nyoe na di Sungai Paoh, Teungku. Na di Sungai Paoh. Pat? Nyang keu bak mata tanyoe, Teungku. Bak mata umat Muhammad nyang teuklik beutingat keu desya. Rupanya teuteuklik suab brum ru ie mata nyoe, ie mata nyoe geutampong lé malaikat, singoh geucok teungku nyang geuba ie mata nyan lam nuraka. Soe tukang klik, geucok geupreuk ateueh ureueng nyan. Meusti tanyoe lam nuraka, tapeureunah taklik, brum geupreuk. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Ya, leupie meusigoe minggu. Oh, peureulèe beutrép leupie, beu le taklik. Nyang keujeuet ulama-ulama ureueng saleh-saleh le klik, tanyoe le takhém. Ya, beuteuklik, teuingat keu desya beuteuklik. Tapi payah teungku, sabab pakon meuhayom bak ék peulon apui nuraka. Nyang keujeuet retak-retak tanyoe teutabah u rumoh teuingat keu desya beuteuklik, nyoe retak tanyoe cit ka teuklik teukhém tu. Nyang tawoe u rumoh teuk tapeuleueh lampu-lampu, taduek meusi lakoe tikeue, tanyoe likot tapeuleueh lampu teuingat keu desya, nyoe retak tanyoe cit teukhém tu. Bak geuingat lé lakoe. Geutanyong i peurumoh pakon neukhém. Utôi lakoe geuba deuke watèe tameucewek dua nyang rubah lam blang ngon itangen keunan. Dudoe meugeukhem tiep peurumoh. Geutanyong lakoe, "Man peue takhém gata?" Geutôi i peurumoh geuba deuke watèe rubah bak ateueng nyan, ilong ateueh ateueng, droeneuh ka laék keubeue rot neuh. Ha, ni ka teukhém dulu lah. Beuteuklik. Kok payah nunggu beuteuklik, ci ingat keu desya beuteuklik. Meukiban cara nunggu? Ya, na cara jih. Ijih meusti taingat keu desya beuteuklik kiban cara nunggu, tapeugah-peugah lé phon. Ijih tapancéng nunggu. Supaya ngat iteubiet ie nunggu, tapancéng ngon ie rupanya. Meusti ureueng itamong ie lam punyueng, itamong ie lam punyueng. Ngon peue tapeuteubiet? Ubuk ngon obeng droeneuh. Droeneuh meukan seuôt ju. Ngon obeng ka reuloh punyueng teuh. Tacok ié laén, tapulok u dalam, takhok-khok teuh, teueng, iteubiet ka nyan kan? Nyan, rupanya ié ngon ié Teungku. Pancéng minyeuk ka ngon minyeuk, payah peugöt mon boy, watèe pih na minyeuk, idéh pih na minyeuk. Nyan meunan rupanya Teungku. Pancéng péng ngon péng Teungku. Nyang keujeuet watèe ngon iteubiet péng bak bank, peuduek peulaén ilèe. Tanyoe tanyoe lakèe mutang péng le bak bank. Peuduek moto, peuduek rumoh, maka péng cit jih ilèe. Barô iteubiet péng laén, ijok péng tanyoe karena jaminan péng hidéh rupa. Nyan meunan, ici bèk na sapeue-sapeue dek lakèe péng bak bank. Neubi mutang 100 juta, peue jaminan, Pak? Hana jaminan sapeue rupa. Neubi siat 100 juta, itu oleh awak bank ni alet mana, Pak? Pane bi? Payah pancéng rupanya. Bak titi siratal mustaqim nyang geuh lagèe. Cri lewat, tiga plé lewat, cri. Meunyoe istilah di Aceh nyoe soe deungon Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali kan tingkat mujtahid ureueng, ureueng nyang sangkeb geuijtihad huköm. Sabab mujtahid nyan kan 100 thon sigoe geupeutrön lé Allah. 100 thon sigoe geupeulahé ulama sidroe ureueng lam donya nyoe nyang sanggob ijtihad huköm untuk geupeubarô huköm. Nyan meunan. Nyang keu sang Abuya Muda Wali tingkat nyan kok mujtahid. Abuya Muda Wali. Ya, watèe tadeungoe bak ulama-ulama laén, sampai na lôn deungoe bak Abi Jafar Lhok Nibong, kan? Peugah lé Abi Jafar, pernah jameun ulama-ulama geuba kitab, jameun saboh-saboh itangen, saboh punggong itangen geuikat, geuba kitab keunan watèe Abuya Muda Wali seumeubeuet, rupanya Abuya Muda Wali masa ilai geuba. Watèe troh keudéh ulama-ulama mandum meusapat, geulop teuk masa ilai. Teuhah bah ureueng laén pun beuet, tanyoe taneuk beuet tufai geuh nyan masa ilai. Geubeudôh geulop ju masa ilai, ban geukheun masa ilai, meugeusurah teuk lé Abuya Muda Wali, hana pat deungoe ubena ulama Aceh. Dari tingkat manyang geupeutreun lom, hana pat deungoe geupeutreun, geupeutreun, sampai u miyueb that-that keudéh geupeutreun. Barô meuteuhah teuh abah ubena ulama Aceh, masya Allah, hana mupat ileumèe ulama laén ngon Abuya Muda Wali. Nyan ban hebat that Abuya Muda Wali. Malah na lôn deungoe Abuya Muda Wali Teungku geutuléh nan aneuk geuh, nyan geutuléh bak kubah geuh. Hikah thon pulan si pulan malém keuh, hikah pulan-pulan malém keuh, thon pulan. Aneuk geuh mantong ubit-ubit ka geupeurkirakan nyoe jih thon pulan malém nyan. Keu aneuk ék geuh seumike, nyan ban Abuya Muda Wali. Keuramat that ureueng di Aceh. Meunyoe meunan nyoe keuh ureueng nyoe Teungku bak titi siratal mustaqim, nyan lagèe kilat ju plé tiga plé Abuya lewat. Alèh nyan na nyang model nyan meunyoe bahasa tanyoe lagèe kilat ju han teumé kalon. Ilikot nyan na agak meuhideuh kalon bacut, cuni tapi cepat. Soe ilikot nyan? Nya, tabayang ju di Aceh nyoe tumin tu. Syu, tumin lewat. Hi, lagèe lewat moto bunoe ku. Hu, Fortuner. Crup ilikot nyan. Abu Kuta Krueng. Hi, meusigoe-sigoe ju miré-ré. Cni lewat Abu Lhok Nibong. Hi, Abu Paya Peuti. Abu nyan Ayah Leuga meusi. Cni lé lewat. Siap. Inoe Abi, inoe Abi tanyoe, Abi almarhum, Abi Usman Basyah. Cni lewat. Alèh nyan na nyang tilat bacut ku, nyang ku imum. Ku imum tanyoe, termasuk imum-imum tanyoe kan? Nyan adak moto dum, ya, jumbo lah, jumbo. Nyoe Hiace ka bunoe ka lewat. Lé, ilikot ku imum, imum dusoe lom prek-prek lom lagèe seudeukô dong lé, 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 na bak titi siratal mustaqim. Na nyang tilat meuteumé mogok lom inan. Pageuchik. Geuchik-geuchik mandum, kakang geuchik nyang mantong. Hai ka hék geuseumike keu masyarakat, maka na istimewa gaya nan. Ha, adak Honda gaya Honda teugeugah-gah hana kontan that meunan. Duek plueng tu kupi lah meunan. Pak geuchik, ilikot nyan meu-meu nyang keu tanyoe tu. Hom pokok jih kèe nan droeneuh nan, tapa-tapa adalah. Ameue-ameue nan, nya bak titi siratal mustaqim. Ureueng nyang seulamat pokok jih tameulakèe, adak pih meuseuk-meuseuk inan beuseulamat bak titi siratal, itu hakikatnya hari kemenangan. Lewat inan ka meunang. Siapa tu, Ngku? Ya, hari yang terakhir, hari kemenangan. Di mana uroe lam geutanyoe lam syurga, tamong geutanyoe dalam syurga. Masuk kita dalam syurga, itu hari kemenangan. Itulah hari raya. Alèh nyan dalam uroe lam syurga nyan na sipeue teuk lom, Ngku, na sipeue teuk uroe kemenangan. Di mana hari kita bisa melihat Allah Subhanahu wa Taala. Rupanya ureueng lam syurga, Teungku, geulakèe kalon Allah. Geujak malaikat setelah kita puas menikmati isi syurga, malaikat bertanya pada ahli syurga, "Wahai ahli syurga, na puas dengan pemberian Allah nyang ka dubnoe geubi?" Ubena ureueng lam syurga geuseuôt, "Wahai malaikat, kami puas, tapi kami kurang puas." Na kurang puas. Jadi dalam syurga tidak boleh ada bahasa kurang. Karena di sana harus full. Allah Taala peue nyang geubi u donya nyoe tis'u wa tis'ina min indillah. Apapun yang diturunkan oleh Allah ke dunia ini 99%, 1%. Juz'an wahidan diturunkan ke dunia ini, juz'an wahidan 1%. Tapi tis'u wa tis'ina min indillah. 99% itu ada pada Allah. Geubi tari lam donya nyoe saboh persen, 99% na bak Allah. Maka kelebihan ureuëng tari lam syurga melebihi 99% daripada ureuëng lam donya. Nikmat geupeutrön lé Allah lam donya nyoe, bék oh, nikmat 1%. 90% ada pada Allah. Saboh persen nyan geupeutrön lé Allah, geupeuduek bék-bék sapat. Meusi contoh, sineuk geupeutrön tari lé Allah. Nyoe tari nyoe nyang saboh persen, geujok bék-bék sapo keu tanyoe lé Allah. Maka tanyoe hai tem sempurna tari. Ta-eu sidroe ureuëng inong muka geucukôp tari, ta-eu muka kôp tari, ta-eu badan la ilaha illallah, bak badan hai ta-eu. Muka kôp tari, ta-eu badan la ilaha illallah, gob langsing gaya langsung. Muka tari badan hana lagak. Tapi watée ta-eu sidroe ureuëng inong rak likot, masya Allah, badan cukôp tari. Watée ta-eu rak likot, ya Allah, kôp tari, hawa taneu rak keu, ban ta-eu rak keu, la ilaha illallah, geuta hanco barang. Maka bak tari nyan pi macam-macam geupeugah lé Allah. Ladôm tari bak idong, hana tari bak bah. Idong kok mancong bah-bah, oh ma, lagée amok breueh meunan bulat ju. Ladôm lagak babah, teuh geupeugah, teuh babah, ya Allah, kok seksi, bibi-bibi lagak, teuh taculok sang-sang jangankan timphan meucanca karang hai lôn. Ih, babah ju kok bu aneuk mata geu tumbo biraya. Teuh mata tubli. Ladôm lagak babah, lagak mata, mata sipit. Ahli nyan babah ubeuet boh idong lagée mupok ngon moto giléng. That phé boh idong, takheun dak meumancong bacut teuk. Maka sineuk artis sampai pabéh péng reutôh juta payah operasi plastik. Ah, ka peucinco idong, ka peuubeuet mata, ka peuubeuet babah. Meunyan jan mata ka gét, idong ka gét, babah dikeueng ka yue ék watée meunan lagée bot Thailand ka meusok nan. Ka tron Thailand, payah peutincu keueng, teuh tapeutincu keueng ka hana gét badan. Maka bék-bék sapat geubi nyan ata bék nyan tameurupah-rupah. Mangat geupeugah Tuhan. Mangat nyan iduek sagai bék-bék sapat, tapi nan saban. Tapajoh timphan, mangat, tapajoh pulot, mangat, adée kak nah, mangat, adée kak yah, mangat, na nyang hana adée bulut-bulut pih mangat. Kan nan sagai mangat, ya kan? Nan mangat. Padahai kueh beda ku. Nyoe timphan, nyoe pulot, tapi saboh nan mangat. Pat mangat iduek bak reukueng sagai. Teulewat keunoe dalam pruet, saban. Teuka lewat u dalam na beda, meusi neupajoh sie kaméng plup lewat u dalam, teuboh jreng lewat u dalam na beda. Hana saban. Boh jreng jengkol pi mangat, sie kaméng pi mangat, hana beda ku. Sakét lagée abah nyan, iduek sakét, bak mata sakét mata, bak idong sakét idong, bak rueng sakét rueng, iduek bak gaki sakét. Mandum kheun sakét, sakét, sakét. Sakét beda sagai, tapi nan di saboh sakét. Sampai na aneuk miet ka ibeudôh su'um-su'um bak badan geutanyoe pakon nyan, mangat geutanyoe. Peue mangat awak teuh rab maté. Tapi sakét, meunyoe meunan tis'u wa tis'ina min indil, 99 macam bak Allah. Jadi geutanyong lé malaikat, nyang kureueng puas peue ta? Geutanyong bak ureuëng lam syeuruga. Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, kamoe asoe syeuruga nyoe ka lheueh meunikmati, tapi kamoe galom meukalon nyang bi nikmat keu kamoe." Nyang peugét syeuruga nyoe galom kamoe kalon, nyang bi nikmat syeuruga galom kamoe kalon. Soe tukang bi? Geujaweueb lé malaikat, "Allah." Meunyoe meunan kamoe keuneuk kalon Allah. Nyan, itu permintaan manusia terakhir dalam keuneuk kalon Allah. Maka beudôh malaikat lapor bak Allah, "Ya Allah, awak nyoe lam syeuruga reuncana ineuk kalon Droeneuh, ya Allah." Oh, jeuet nyoe meunan, siap-siap. Geuyue siap-siap tanyoe syeuruga, maka ureuëng lam syeuruga singoh meuteumeung kalon Allah. Watée geukalon Allah lé ureuëng lam syeuruga teungku, nyan tahe ju ureuëng lam syeuruga nyan, nyan keuh nikmat hana habéh-habéh teungku sampai seulama-lamanya. Rupanya kalon Allah tinggai nikmat laén. Lagée tanyoe tajak bak rumoh gob, ubé raya rumoh, ipeugét rumoh nyan 5 miliar teungku pageue, ahli nyan dalam pakai reunyeun ék wateuh nyan meuh lom ipeugét, taméh nyan meuh ipeugét. Kôb lagak rumoh teungku, bai undang tanyoe keunan ibeuet teuk sie kaméng, boh anggor, boh apel, ukôb mangat-mangat sie unta na i dalam. Eunteuk lheueh tapajoh nyan ka roh tacukéh ureuëng sampéng, ha, nyang po rumoh teuh. Pasti tatanyong nyang po rumoh teuh. Keubeutulan po rumoh lagak that-that lagée artis India, kulét cukôp brat, putéh kôb tari ureuëng. Meutreun teuk po rumoh ideh, geucukéh lé ureuëng di sampéng. Hah, éh nyang po rumoh nyang teungoh treun nyan. Ban ta-eu ureuëng po rumoh ôk cukôp panyang, kulét putéh kôb tari, geutreun bacut-bacut, lôn tanyong bak droeneuh, na teuingat lom keu si kaméng? Ureuëng cukôp lagak na teuingat keu si kaméng ikeue? Hana, Teungku, roh mandum mata keudeh. Oh man, nyang si kaméng ka bunoe ka tamat bak jaroe hana pajoh, meukeureuléng ju. Pakon po rumoh lagak that-that. Keucuali po rumoh lagée model hi moto tang nyoe. Meunyoe lagak that ureuëng po rumoh, ka teuh po rumoh jak duek lom ureuëng po rumoh inan. Ikeue lé po rumoh nyoe pajoh ju gét, gét. Jadi mata watée po rumoh tapi nyan mangat lé nyoe nunggu. Hayeue that po rumoh. Rupanya tanyoe lam syeuruga, watée meurumpok Allah, hana yum lé nikmat Allah. Pakon? Meuyum that kalon Allah. Itu hakikat daripada uroe raya. Meunyoe meunan nyoe keuh uroe keumeunangan. Uroe teubiet mata uroe hana meulabô ngon desya. Uroe raya, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah, hari raya, di mana hari kita bisa menjawab Mungkar dan Nakir dalam kubur, itu hakikat hari raya. Alheuh nyan uroe geutanyoe seulamat bak titi siratal mustaqim, itu hari raya. Hari kita masuk ke dalam syurganya Allah, itu hari kemenangan, hari raya. Dan hari kita berjumpa dengan Allah, itulah hari raya. Maka nyoe keuh hakikat daripada halal bihalal.